Dwi'n deirydd llywodraethu'r ysgol bach yn y wlad yn Ceredigion. Mae rhif y plant yn fach, ond mae wedi bod yn llai a gobeithio bydd rhagor o blant. Ond mae yna bygythiad, allwch chi ddweud wrthyn ni os yna rhyw obaith ar gyfer y dyfodol? Dwi'n gweud na. Dwi'n fam ifanc yn byw yn lleol. Dwi eisiau sicrwydd. Ydy ni'n cael cadw yn ysbyty ni yn Bronglais? Caerdydd yn gweud na. Sgwestiynne'r chi. Bachgen weddol lleol i fi yn lico yn glwchu ni'n aml. Mewn pwll nofio. Meddwl o'n i ardal Llansil i fi fwyaf a oes gobeith cadw'r pwll nofio ar agor. Caerdydd yn gweud na. Wy'n cadeirydd llywodraethwyr ysgol uwchradd Tregaron, a licen ni, mae nifer fawr o blant yn ymlaen yn gobeithio i'r chweched a meddwl ni falle allan ni gadw'r chweched yn Tregaron nawr, be chi'n meddwl? Caerdydd yn gweud na. Esgusodwch fi. Gallech chi weid ateb cwestiwn mae pob un yn gofyn o fi'n ddiweddar. Pa oes na ddyfodol i Sir Geredigion? Caerdydd yn gweud na. O, ond y glwb dwi'n dod o Cardiff yn e. Fe wedi gael syniadau, reit? Beth sy'n Caerdydd, reit? Pwll nofio ar gyfer cwn, reit? So maen nhw'n dwfo mewn, a maen nhw'n nofio fel y diawl fyna, yna fe, reit? Ys dim rhaid nhw exercise o cwn wedi lawr o bwys y taf fyna, oce? A wedyn o'n i'n meddwl, falle allan ni gael rhoi i helpu fi siopa, achos dim bloody clue fi be wy'n neud pan fi siopa, reit? So mae rhywun yn dod yn cwrdd, maen nhw'n mynd â fi fas i siopa, a, wel, stwff fel na, really, so allan gael ein o, please? Caerdydd yn gweud ie!